murakoze kwa mushikiranganje amajambo yunganira urongoye intara yashikirije banyakubahwa bashinga amateka bakenguza amateka muri hano mwatowe mu ntara ya Kayanza nyakubahwa mushikiranganje ivyo mujejo harimo intwaro hagati mu gihugu banyakubahwa mwese muri hano sinzi ko atabandi babura amatari baba baje kujikyabura amatari wacu hano babura amatari mushobora kuba muri hano mwese barongoye amakomune bari mu nzego zitandukanye bagenwe n'umukuru w'igihugu mukuru n'amanyenguzamateka mukuru n'amanyenguzamateka bagwiza tunga mwese muri hano namwe mwese banyakayanza kumbure harimo nabo muri Ngozi bari hano kuko bo turi umwe mwese rero mwese mucuhari Imana yamuhaye bamenyesha Imana abakatolika abaporo abamizima bari hano mwese tubaramutse tuvuga tuti Imana ishimwe tugire Kristo assalamu alaikum. Iyi nama ni inama y'intara bari baramutse badushikiriza icegeranyo byaranguwe mu mwaka twavyumvise hari ibyo twabonye mugabo twagira ngo hagire icyo tukivuga ko sinza kuja mu idonido ariko mvuga ikintu kimwe nabonye ubundi intara ikora coordination y'amakomine no kuvuga ko bica byumvikana ko muri raporo y'ukuduha kugira ngo vyorohe kandi namwebwe ntibibagumire nuko muri yo coordination mwebwe mwoza mwegeranya noneho amarealisation y'amakomine noneho izo realisation z'amakomine ari nayo mpamvu uno munsi bavuze bati amakomine azoze kubyumvira iwabo makomine noneho ayo makomine mukavanamwo donc ibintu saya kuko bene aya maraporo ntidukeneye ibintu byinshi hariho byinshi dusanzwe twumva ibyo mutekano ibyabaryana muri social ngo abantu bagwana bagira gute niki ivyo mu makomine niyo tuvyumvira noneho mwebwe irya raporo babahaye muri komine kubera ko atana budget mwebwe mufise nini kugira ngo murangure ibyo mwifuza ibikorwa byo kwitwa yuko babyatuze kuri planification mwebwe mwakoze bica byumvikana ko amahera ahabwa amakomine mahera menshi ahabwa amakomine noneho komine bagapreleva ko ayaza gutunga intara ugasanga ubyumvise uko uca wumva ko muri raporo mwebwe mutanga hano mu ntara en fait muca mweganya amaraporo ya hariya mu makomine hanyuma
mugakora commentaire. Mumaze gukora commentaire kuri ayo mumaze gushira hamwe, donc bayazana commune hanyuma mwebwe mukaza kongera kuya rofonda, mukongera mukashira hamwe, hanyuma muri ivyo mukuyashira hamwe hariho bimwe mugenda mweriminamwo kugira ngo musigarane ivyo mubona ari sensible très saillant. Hanyuma ivyo navyo mubihejeje mugaca mudukorera commentaire nk'intara rero. Cette fois-ci commentaire muvuga muti par exemple ati tumaze kubona uko amakomine yose hariho ikibazo cyagiye kigaruka, tubona ikibazo en défi par exemple, cyane mukavuga muti aha ils ont compris twisunze ibyari byakozwe mu mwaka uheze, ati turabona ko aha haraba amélioration cyangwa hokongera gushigwamo inguvu ukunuku. Ayo ni mu makomantere mwebwe mu ntara, kandi hari mu gushaka kuba muti ngo ku kintu c'indero hari cyo mushaka kuvuga muti hari cyabaye tubona très positif. Hano mwabivuze ati abanyeshuri muri exeta muri kayanza babaye abakangahe abagatatu mu gihugu, ibintu nk'abene ivyo. Donc nivyo tuba dukeneye. Hanyuma amadefi muza kuvuga aho ni muri commentaire. Gutyo après les commentaires neho muca mushiraho recommandation, mugaca mushiraho recommandation. Donc nk'intara par rapport y'ivyakozwe mu makomune muduha muri ya madomene mwagiye muvuga, muduha izihe recommandation. Gutyo tugozoza bitworohere aho kugira ngo twari twavyumvye kugira ngo tuvye-exploiter neza kandi vyoroshe. Iyi ni do mécanisme y'ingene, do méthodologie, do méthode y'ingene mugira kugira ngo vyorohe. Ikindi nacyo mwebwe mu ntara si ngombwa yuko muri leta muri ministeri bazobabwira bati hariho kaneva tubahaye yo gukora muri nuza. Ibi turiko turaba nkabo muri Ngozi, Kayanza na Kirundo kugira ngo bizoze byoroha. Donc iyo forma nibaza ko yoshobora kudufasha. Ico nico sinirwa nja mu madetaye kuko ico gihe bizoheza hariho ibibazo babaza bigaruka kuri ivyo nyene, kuko mwebwe bagiye ngo zamutanga ama pourcentage de réalisation, kandi mwebwe bimwe sinamwebwe mwabikoze byakozwe nabo mu makomune. Murumva rero yuko ako kantu ngaho kanu gaca kavamo mwebwe bigaca. Voilà. Ikindi ca kabiri ico ndagihejeje. Ikindi ca kabiri ni ntumbero. Ababaje ikibazo ko sinirwa nja kuri kimwe no kugira ngo nunganire n'ivyo abandi bavuze. Intumbero agriculture et l'élevage et l'environnement. Hariho ikintu ca mbere kuri kinwe kandi hamaze igihe mwakivuze, ikintu cyo kwegeranya amatongo. Ico kiramaze igihe nk'ubu, ahubwo icyo twari kuba twumvise bari kutubwira ati amatongo yegeranijwe anganuku ama superficie. Nivyo twari kuko aho turiko turaje no kugira ngo twitegure kuzoyarima ayo matongo turiko turegeranya. Noneho hakaba ico kintu d'identification des espaces. Les espaces novuga yuko d'agriculture et d'élevage, kuburyo dushaka kuvuga tuti mu byo dukeneye ubu bari bavuze ko twidanifie amatongo, none yamaze kuba idanifie angana gute? Mubona ayo matongo ama superficie angana gute? Hoshobora hasanzwe hategekanijwe kurimwa iki kugira ngo muri bya bintu byo kugwiza umwimbu bitworoye tuvuga tuti ubu rero kubera ko handi ama superficie yongereye ko ubu tugiye kongera kugiye kongera indimo zinganuku mu bitegwa binganuku kuya twipra tuvuga tuti mu mwaka uza tuzoba vyibe dufise ibinganuku. Niyo mpamvu ari umuntu yavuze ati none mwebwe mwahereye he? Ati mwahereye aha. Iki kibazo nico turiko turavuga no kugira ngo kome mu burimyi n'ubworozi nico twashize imbere cyane ibindi bisata
biza byunganira uburimyi n'ubworozi na environnement. Donc numva ko no mu bindi bisata nk'ubu nuko tutaronka n'amahera menshi mwogiye mubibona ko nk'ibisata portion de croissance nk'uko bivugwa dufate nk'ibintu by'amamine maminere ibintu by'amatransport ibindi bishobora kuba bizana ubutunzi bwinjiza amahera ku gihugu. Nuko nko muri Botswana par exemple baciye bafata ayo mahera bagenda bayashira mu ikigega national cy'igihugu, noneho bakaca bagenda bavana mu gigega ayo mahera yavuye mu secteur porteur de croissance bagaca bagenda muri ico kigega national bagenda badistribuwa mu yandi secteur les secteurs socio-économiques bagenda badistribuwamo selon les besoins. Aha rero nuko ubu ntituraronka uburyo bwinshi mugabo ho bukera mwumvise ko tugiye kwemeza muri assemblée integuro y'ibwirizwa rijanye no gukoresha energie nucléaire. Burya kiriya abantu nuko batarabimenya mugabo ubure muzoza mugiye kuzobumenya neza, nuko tuzoca turonka umuyaga nkuba mwinshi cyane ku buryo dushobora no kuexploiter yama bwa butare byari byaratunaniye. Ndababwira nko kugira ngo twexploiter nikere yonyene, nikere bamaze kuvuga ko iramaze gusa nibiboneka ko nikere itari za waga itari hari ya za musongati gusa, ko nikere iri ahantu henshi mu gihugu. Rero turamutse turonse kugira ngo site imwe ishobore kuba exploiter, site imwe dufate nka musongati, nuko batubwiye yuko bokoresha plus de energie yose dufise mu gihugu tuyiteranije, umuyaga nkuba wose dufise mu gihugu tuwuteranije nitwoshobora ku exploiter nikele kuri site imwe ya musongati. Mureko muravyumva hariho abantu rimwe kumbure kubera ko badaheza ngo basubire inyuma gato yibarabe neza ingorane ziba zihari, harabaca basimbuka bakaja kure cyane bibaza bati bagaca basa nebegizija cyane ibintu leta kumbe bagaca basa n'abanyaruka bifuza ko ibyo leta iyo kibikora vuba, kumbe hari ya des étapes, hari ibintu bikenerwa leta yobanze igakora. Icyo kintu cy'umuyaga nkuba twebwe nk'igihugu twavuze tuti nta kundi vyogenda, reka iyo energie nucléaire ihabe. Kandi ya energie nucléaire harimo ikintu gikunda gutera ubwoba. Twara abangiye kubivugana n'igihugu cy'Uburusiya barababwiye bati hari kibazo c'imyanda imicafu les eaux usées. Ibyo rero abarase baratwemereye yuko bazobitwara iwabo, ibyo bintu by'imicafu toxique bazobitwara iwabo, kuko twebwe naho twoshobora ntacyo twobikoza, nta naho twoshobora kubitreta, nta byuma dufise, ntaki ni ibintu bikorwa mu buhinga bwinshi cyane. Ibyo rero bazobitwara. Aha rero turonse iyo muyaga nkuba nucléaire nukuri duca dutangura mu mwanya mutoyi hariya nikele duca dutangura twimbe amahera cyatangura kwinshi. Ubukene bamwe bavuga ngo bafise ubukene, harabama mugabo badakora n'ubundi udakora ntacyo uzoronka, mugabo abo tuvuga bavuga ngo bafise ubukene n'abakozi bafise imigambi mugabo bakabura icyo bakoresha iyo migambi yabo, ari abakozi abo nibo bakene tuvuga. Mwabumvise wowe mugabo ukaba wicaye wamuririra kunuze ku ntebe wicaye ko cyanye ku karago, aho kugira atacu uhereza amaboko, wowe nturi umukene, wowe uri umugwayi, uri umugwayi. None ko ufise amaboko, ufise ubwenge, ugize gute n'ibiki Imana yakuremye igukunda, ariko mugabo akaba atishoboye guhereza amaboko, none wumva uri muzima?
abo rero tuvuze bafise ugushaka, bafise no kwiyumvira n'imigambi n'ibikini, ariko bakabura ingene bo birangura. Abo nibo tuvuga ko ari abakene. Abo rero ni kera batanguye kwiyimba, basi inyinshi zo bibonetse. Rero hari ikindi twari tuvuze tuti habe cya kintu cyo kumenya ama espace yokorerwamo imigambi. Harimo iyo migambi, harimo amaproje manini n'amatoyi. Mwebwe ayo maproje shobora kuja amaproje manini n'amaproje matoyi, kuko ubu nivyo turiko turavuga. Niho igihugu yo kivuga 2040, imbono ya 2040 cyangwa 2060 bihagaze kuri ivyo ibintu bijanye n'ukurima n'ukorora kijambere. Bihagaze rero kuri ayo ma espace twebwe dutegerezwa kuronka kwidanivya kugira ngo tuzoshiremo amaproje manini n'amaproje matoyi. Nk'ubu turiko turiyumvira ingene mu ntara izi ntara zitanu zigiye kuzojaho. Tugiriko turiyumvira ingene intara yose yogira proje nini kuri espace nini. Donc nukuvuga ko intara muri zirya zitanu igire irondere espace nini. Iyo espace nini icijamwo igihande kimwe bashiremo ukurima. Espace dufase amahitari 100, amahitari 200, urumva ni mu ntara. Intara irimo izindi ntara zitatu. Noneho iyo espace de 300 hectares bazoba baronse bafate nka 150 hectares cyangwa 200 hectares bashiremo uburimyi kijambere. Noneho baci bafata izindi zisigaye 100 hectares bace bashiramo ibintu by'ukorora inkwavu, korora ingurube, korora inka, ibishoboka kijambere. Ariko dushira imbere bya bintu vinyaruka inkwavu kugira ngo habe espace yo kugira ngo uko bizogenda bigwira bace bagenda bubaka, bashoye kugenda betanda bubaka. Noneho camuyumvira mu ntara zitanu dushizemo ibintu by'ukurima, aho tworima tudahemuka. Hanyuma n'ibintu by'ubworozi, aho duca tworora ibintu binyaruka muri zirya ntara zitanu. None kuri hectare 300 camwibaza tuzovanamo umwimbu ungana gute? Harovuze ati erega n'amavoka n'ibiki ivyo tuzoshaka tubirekera bene gihugu, kugira umwene gihugu wese agire nk'ibiti 3, 4 ku rugo. Ivyo tubirekera bene gihugu. Mugabo ibi turiko turavuga y'imigambi, projet nini zibe koko ari ibintu binyaruka kwera kugira ngo kandi destiné à l'exportation. Iyo migambi ayo projet manini destiné à l'exportation. Murashaka kuvuga muti dufate nk'ahantu nka 200 hectares cyangwa 300 hectares atishiramwe amavoka. Mugabo amavoka niho yarya yonye kuko c'est pour l'exportation. Niho rero ugira hose ngo utera amavoka. Oya, mugabo aho twofata nk'ahantu hamwe muri za ntara zitanu twavuga tuti iyi ni projet modèle, projet bimwe bijanye na tourisme, projet touristique hamwe projet agricole touristique hamwe abantu baje mu ntara kubaramutsa bavuga bati tuze kubereka mwebwe bashitsi, tuze kubereka indimo z'akarorero twebwe mu Burundi ngene dukora. Aho ni mu ntara zimwe zitanu, aho baca bavuga bati n'akanyama turabaha tubokereze brochette cyanye tubokereze. Rero nabonye n'ibiyaga byose biri hariya muri hagati mu gihugu n'ifi tubahe. Donc rero aha ni mu ntara zitanu. Hanyuma tumanuke mu makomine. Amakomine nangahe? 42. Si 42? Sawa. Mwikomine yose murajya amakomine 42. Naho tugire kwa kundi twagize nivo y'intara zitanu.
murarya amakomine mashasha tuzoshiremo par exemple kujya nka projet nazo nini uko nyene dufata ahantu hanini dufate 5 hectares namwe none amakomine atatu afatanye muzobura 5 hectares nubwo mutazoronka izifatanye 5 hectares muga mushe kwidanivya ku buryo mushaka kuvuga ati turaronsa ha 50 hectares nariya turaronsa 50 hectares par exemple muri commune gutyo aha naho mugire kwa kundi habe kurima kijambere gipande kimwe n'ikindi gihande habe korora kijambere gutyo za nkwavu tuzimultiplier aha nitwigo tumanuka mu mazone ivyo tubirekere bimwe byo ku miryango mu mazone nitwigo tumanukayo tugume ku makomine ku buryo tushobora kuvuga tuti muri planification turashobora kuvuga tuti mu mwaka nguyu umwimbu tuzoronka a exporter par exemple ati ngibi ibitegwa dufise a exporter ngizi inyama dufise z'inkwavu amatone n'amatone a exporter none si amahera tuyeko turaronde ku ruhande hazoba hariho ku ruhande abantu bazwari ko barimba yanikere amaheraza duca tumenamwo muri yama kopera y'amasosiyete cooperative yo mu ntara mbega abanaya multiplier ayandi hariya mu makomine mashaba multiplier amahera agenda bemvesisayo sisa nico twifuza kugira ngo ijya dette publique izivugwa ku buryo dushobora kuyigabanya mu mwanya mutoyi amwe twihaye nk'umwaka umwe dukoze uko ndiko ndababwira umwaka umwe cyane imyaka kuko turima igihe cyose none mu myaka turima igihe cyose ahantu hapanze bene ku mahitara ngana bene uko mwibaza ko twoshora ibintu bingana gute mwibaza ko tworonka umwimugana gute murunka ko tworonka amahera ngana gute kuko aho kugira ngo mwebwe mubanze guharura amadevize banza muharure amarundi tuzoronka donc duharure ningene umwimbu uziyongera uzotuma none ifaranga ry'u Burundi ryongera agaciro uko umwimbu uzoba uri kuriyongera niko n'ifaranga ry'u Burundi rizoza riduza agaciro niko na ya deficit niko na ya dette publique izogenda igabanuka et partant na deficit nayo igenda ibonera kugenda igabanuka gutyo n'amadevize nayo acagenda yinjira ku bwinshi kuko n'ifaranga ry'u Burundi bazoza baza barirondera kuko ifaranga ry'u hazoba hariho n'ibintu bigugwa hano muri ko muranyumvaga yene ibi nivyo twifuza nk'intara nk'ahani wacu donc iyo ntumbero abariyo bakoreramwo kuko kuza dukora kuri hectare 2 hectare imwe gukora ku nuze ngo ari 200 ari 30 ari 40 ego umuntu ayifise mu gakazoshya hamwe n'abandi haravamwe amahectare nivyo amahectare menshi donc iyo rero niyo tariko tubibaza yoba ama grand projet azobe pour l'exportation ama petit projet mini projet n'utuntu two bijya byo muri famille mu mafamille mu ménage ibyo bibe pour la consommation locale muze murabe ingene bigenda nico igihugu buri ikintu gikomeye oui la conception oui ariko ikintu gikomeye cyane c'est l'organisation aha mu gihugu turafise abantu benshi bize turafise abantu benshi bazi ibintu byinshi ariko ugiye kuraba abo bantu ibyiyumviro bafise kandi bigisha bagira gute ukumva ukasikara wibaza none ko ibyiyumviro ari byinshi kandi bitomoye kubera ko Burundi budatera imbere parce que l'organisation yagibura ubu rero tworganiza igihugu n'ibitire ko turavuga gutyo nukuri namwe muravyumva none ndabeshi nimumbwire ko mbeshi nibishoboka none niko organiza none ku isi tuyifise isi y'u Burundi turayifise kandi urese n'isi y'u Burundi hariho n'amazi yatanganyika kuko buryo Burundi ce n'est pas 28000 km², ou 27000 none amazi murashiramo mwamwaye haru
Tanganyika muga muzobananye muvuga 27000 naco bazobananye bazi ko dukenye ariko nta kibazo. Rero iyi ni ikindi cyiyumviye wari yabaje ati intumbero. Hari ikindi ca kabiri ca gatatu production ndabya igihugu uko kimeze ubushikiranganje ndabwira ubushikiranganje uko bupanze ko ibyo noba ngiye kurengeye kuvuga ibye narabivuze kenshi bijanye n'amakabine mukuru y'unason kabine ibyo twarabivuze sinigwa ndabisubiramo ariko mvuge nti uko leta mu yandi maja mu yindi ntumbero turimo uko leta ipanze nuko ama ministeri yose de production ama ministeri yose de production ategerezwa guproduiza. Iyo amaze guproduiza, iyo amaze kwerekana umwimbu, ayo ma ministeri yose acahereza ministère de commerce. Ministère de commerce yonyene kuko ministère de commerce ni kiraba la commercialisation y'umwimbu, la transformation, la commercialisation mpamvu na industrie muri commerce na industrie biri kumwe na tourisme noneho biri kumwe. Tourisme agropastoral murumva ko byose birajana ariko rero nashaka mvuge nti ayo ma ministeri yose capable de produire iyo amaze guproduiza acahereza ministère de commerce ati raba uko ucubigenza utransforme ibindi ugerjane muri échange ibindi ushore hanze. Ngizo mission zitatu ministre wa commerce abafisi ariko ingorane nuko binashobora no kuvugwa mu majambo ariko gushigwa mu ngiro bikanka. Mugabo intumbero niyo aha rero turiko turaja muri 2040 ngiyi mission twongeye gusubiramo kugira ngo abantu bumve. Iyo ama ministère de production ahejeje acatanga umwimba gahereza ministre de commerce d'industrie niki ibintu nkabe nivyo kugira ngo ministre wa commerce ace atangura yakira umwimbu amenye uko ngana. Muri uwo mwimbu rero aza kumenya uko ngana hari waza gutransforma ajana mu mayizine gushinga mayizine bagatransforma uwundi mwimbu bakawuhana hagati mu gihugu échange hagati mu gihugu hagati mu makomine hagati mu ntara. Ikindi gice cy'umwimbu bakashora hanze. Hari byo dushobora gushora nk'ibiribwa bisanzwe utagombye kubitransforma nabivuze muri ama grand projet twabivuze. Noneho aho bikunze gukomerera nuko ugiye kuraba mu gihugu ngene twitunganije l'organisation ntirabaho nk'uko tubyifuza ntirabaho. Sawa icyo turakizi. Dushireho ikindi nuko ibi turiko turavuga bihagaze sur le mécanisme ikintu mwavuze kijanye na import export. Ugiye kuvuga gushora no kwinjiza hari ikindi kintu gice kizamwo ikintu cyane na certification mwagiye muvuga. Aha rero hari ibintu bimwe tudashobora kugira ngo duce dusumagiranya kuko mbega reka ndababaza mbega nk'ubu twoshobora kuvuga yuko turi capable y'ukwimbura dufate nk'amatoni miliyoni zingahe. Mbega wocu bigira gute nk'ibigori wocu bishirahe udashobora kugira ngo ushobore kuvyexporta kubitransforma. Buri Imana nubwo muhora muvuga ngo turakenye tugize buri Imana iraturaba ikavuga iti mwebwe no bashira kuri vitesse supérieure ntabyo mwuvamwo atereka ndabagenze buhoro none atereka ndabagenze buhoro ko namwebwe
mwiyumvira buhoro buhoro mugenda buhoro buhoro atereka nenda bagenze buhoro buhoro amayizine wapi ukumva kantu gatarutse hariya nako kumva nabandi bagenzi b'abarundi ukumva bariko barakatera ingorane kugira ngo nako kadakora Imana byose irabiraba ati mwebwe ntimupanze mu mutwe ati nzoza ndabaha bike bike none rero muri ivyo naringeze kuri certification kuri certification hari ikindi kintu kijana naco nishobora kuvuga import export i certification uvuga uno munsi harabariko barayirondera bavuga bati hariho BBN nayivuga ati ndondere certification la certification imaze ko ari ikintu cyoroshe umwoba hasereusi yabivuze ati certification nimaze ko ari ibintu byoroshe d'abord certification nta gihugu kibikora ariko rero twebwe abarundi nitwe tumenye ingene dutegerezwa kubyifatamwo kubimenya no kumenya ingene tubyifatamwo aha rero hari ikindi kintu ko tugiye twinjiye muri bya certification n'ibintu bya import export hari ikintu gikenewe buriya uburundi bwaribwe amafaranga uburundi bwibe kuba kuri independence ayo mani ushaka nuko yasha muri ordinateur ngo ajemo ntajamwo kubera iki cyo hari umunani yakamo ati mbega murazi anyongorera ati murazi yuko amahera y'ibihugu kuri independence amahera yose bagiye bayakura mu bihugu bibaye independent byari colonize independent baca amahera yose barayatwara iwabo uno munsi iyo bavuze ngo Burundi ngo turabafasha ngo tuzoraba ngo twaye nka miliyoni nka 2 ngo n'ibice 2 cyangwa miliyoni 2 n'iki bintu mabene ibi uti batizo nayo mahera avahe ukibaza ngo n'ubwiza eka na mahera yavuye muri kolonira mu bihugu byacu bayoye baratwara uno munsi iyo ugiye niyo bagarukamwo ngo bagiye kugufasha baduhi nticaniye ku mahera yacu murakumbura mushunguruke mugane wowe numvise ejo avuga ati nimuhaguruke ibihugu by'iburaya bigiye kuduhotora bari kubi bya Senegal ibi rero by'ama certification ntimuce mu byorosha bizotegwa na twebwe abarundi hariho abarundi bafise umutima mubi bumvise ugiye gukora ibi nabo baca bacinyuma mwabavutse baca bacinyuma atona byopfa nabijya bigapfa hanyuma ikindi cyumviro ca kane kijanye n'ivyo hariho laboratoire wewe nishobora kuza gukora import export ata laboratoire buriya twebwe dukorera mu magendera dukorera mu bintu bidatomoye none wewe uyuvuze ngo ushoye ikawa izo kawa ufise izo kawa ushoye zifise quelle qualité mugabo twebwe tugaca tuvuga ngo ikawa ngo yataye agaciro wowe n'agaciro kayo ntakuzi kuko na qualité yayo ntayuzi wayipimishije iki ntabyo dufise ibi rero mu gihe twe tuvuze tuti iyo tuvuga 2040 2060 ni birere tuvuga tuti hazoba hari ubu hagiye kuzoca haba na laboratoire tuvuga laboratoire yo gupima ibisohoka n'ubyinjira kugira ngo ibyo ubushoye bipimwe n'ibyinjiye bipimwe hanyuma certification niho ikizamo yinjiramwo kuko se baca kugira bati koko wewe ni byiza turabisertifiye kuko qualité yavyo ni nziza ntuzobisertifiye udafise laboratoire ntibikunda uzobisertifiye ariko ufise laboratoire iyo laboratoire rero tugiye kuyihagurukira turaba ingene tuyironka vuba yego kandi tuzoyironka ku buntu laboratoire muri East Africa ibindi bihugu byose barabihaye nitwebwe dusigaye sawa iki laboratoire mwayumvise
bapima ibyinjira n'ibisohoka, yaba imiti yaba ibyuma, baza babazanira ibyuma byaboze, mugaca muvuga ngo bivuye muri Turkiya ngo nibyo byiza. Ikibikubwira ni iki? Kubwira ni iki? Ko bashobora kugukorera ikoti bakayishona neza kandi iharire yaratobotse. Cyangwa ugasanga idani hano muri bimwe bashyira hano mu ntuze, babyita les épaulettes, babyita, ugasanga bashyizemo n'inda, nawe bayiguha ugaca ugenda ukaye ngo wambaye ikoti kumira imwinda. None nawe ukacuja ngo ikawa ukarira ukavuga amajambo n'amajambo, kwambe la qualité y'ikawa ntuzi n'icarico. None ninde umbwira icarico? Kadata nimba mutwenga nagira uwumbwira cyatubwire twebwe. None ko atayi wigeze upima, bari muri laboratoire birapimwa. La teneur, iyo avuze la teneur y'ikawa wawuzi icarico? La teneur y'ikawa c'est par rapport à quoi? Mugayo laboratoire niboneka, uzovuga uti ikawa yanje ni ya mbere canke ni ya kabiri, kuko ifise teneur, ifise caractéristiques zimeze uku, internationalement zemewe. Nuko ejo bundi abantu baraje ngo baje kuimba gakarana, baje kuimba ibiki, ntibayitwaye tura baduhena ngo batwaye ivu mwese mwakanuye amaso. Bamwe bakaza baja no kwibarabara ngo barabe, ntibabitwaye tubona, tukabura n'ibiri jana, mugabo abandi bariko baravuga ibihumbi batwaye. Nawe ugacuvuga ngo urabona, urakanura mugabo ntubona, urakanura mugabo ntubona. Kandi nubandanye uko, nudahinduka mu mutwe ngo wumve ko none ugiye gukanura, n'ibindi bizogenda. Hariho ikindi cyiyumviro, ni icyiyumviro kijanye, twariko turavuga kijanye na faisabilité. Icyo twavuze amaproje manini na mato. Iki umugambo watsinze amatora ufise uruhara runini, kuko umugambo watsinze amatora ni ukora la mobilisation y'abene gihugu, y'abagumya banga benshi, eka n'abatarabagumya banga. Iki rero mugifise mu ruhara runini kugira ngo abo muri executive bashobore nabo kubaherekeza kuza kwenterevana muri executive, bamwebwe mwamaze gukora iby'iwanyu bo bakeneye bazokorerako, nimwe mubahale données. Umugambwe ni uhale données muri executive, muri ibintu bijanye n'amaproje twavuze, y'amatongo, y'amaproduit y'amatongo, kudanifia amaproje ashobora kuzoja muri ayo matongo, hanyuma mumaze kuyidanifia mugaca muhereza muri ejo uti shiramo amaproje, ati twe twahejeje. Donc aha umugambo watsinze amatora n'abandi bari mu yindi migambo bashaka gukora, mwebwe nimwe muhereza les données, muzehereza executive kugira ngo ishira mu ngiro. Iyi ndabivuze gutya kugira ngo bimwe mumenye aho muronderera. Hanyuma ico sinigwa ndagisubiramo, cyo ndagihejeje. Hari ikindi cyiyumviro, ni kiyumviro kijanye na security, umutekano. Ndababwira ikintu kimwe, narabivuze derema ndeme bikorwa rusange henshi, nabwiye ni ukabona we uryama ukabona urakeye utikanguye, bugaca utikanguye, à la limite tu es bête cyangwa urumugwayi. Ndababwiye
wewe ukaryama kimwe ava ngo umukondora zosi ngo nagahengwe ngo amahoro arahinda, menya ko swat tu es bête, swat uragwaye, kuko nta mahoro nta mutekano ushoboka kubaho hano ku isi. Ndababwira, nta mutekano ushobora kubaho hano ku isi, kubera ko twebwe uko turemye abana b'abantu dufise inzigo, dufise ukwikunda. Wowe mu gihe umengo uri mu gahengwe, icyo babyita ko ari umutekano, mu gihe bavuga ko ari umutekano relative. Aha ni kugira ngo wumve yuko si umutekano n'igisa n'umutekano, kuko mu gihe wowe wibaza ngo wosinzira, hari uwundi ariko aracuragura ingene yo gukata izosi. None sivyo? No mu nzu y'umubanyi wowe waruzi uti ugasinzira kantuze akaguru kagereka ku kandi, n'imvura iguye iciye mu ntuze muri bya vyatsi ikagukorokera kunda ngo bagiye kumvugiriza ingoma. Nimumenye nta mutekano ubaho hano ku isi, cyane cyane w'ico wo kwiyumvira ko umutekano habwo bavuga ngo umutekano ngo meze neza, ngo ubu ngo nta gakoma ntaki. N'umutekano mu mubiri ntubaho. Wowe ugira gute kandi no mu mubiri atawubaho? Mu mubiri w'umuntu hama imisi yose nko kugira ngo amaraso atembere mu mubiri w'umuntu ni kura. None ahantu hacakora bazaga umutekano urimo, cyamo byibaza urashira ku rutoki kuntu zurabe kugira ngo amaraso atembere ashike mu mutima, ave no mu mutima ashembere mu mitsi hose, ni kura. Negative positive. Shawibaza no mu mubiri umwanya wose ibintu biba biriko birasagata utavuze ubwonko. Saga abantu bavuga amateshwa, abandi bavuga ibi, abandi biyumvira bitaja ntibize. Umva uwo n'umutekano, no mu mubiri nta mutekano urimo. Shawibaza rero ugiye kuvuga yuko ngo uraryamye ngo hari umutekano hanze naho uri ntahuzi. None ko ahura ari Imana yaharemye, kari Imana kabitakubwiye aho yagushitsa hariho. Reka rero ndabereke ko umutekano wewe wa mu mutekano ari relative, naho nyene na relativite ni nto y'icana. Nuko uwo mutekano wiyumvira hamwe ushobora kuvuga ngo reka nsinzire kugeza mu gitondo. Hari abantu bagenda ndababwira, abantu bagenda bakanywa inzoga, akanywa ngo atumvise ko zigeze aha ngo nashaka kuza kurya. Kumbe wowe uri kunywa inzoga, nimbi yaba wari kuriyumvira ko hari uwundi muntu ari gucuragura imigambi mubi, izo nzoga ari kunywa nkeyi ugataha cyangwa ukazinywera iwawe. None sivyo? Aha muca muvuga ngo ya utagiye hanze kunywa ya brochette ngo n'ubunure ubunure. Ubunure sa umuntu yabizi ico yagenda yiruka apfa ku kazi aca ku bikini ngo agiye kurya kanure nambara ubunwe nambara aho rero ukazomara amasaha n'amasaha urya ubwo buntu bw'ubuki urenza kugwa urenza kwibiki. Nawe bamwe ukuma ngo baguye no muntu ze no mu makanivo n'ibiki n'ibiki. Donc wewe uri kijuju ugiye kuraba, kuko wowe uribagiye ko ari uwundi muntu harya ku ruhande ari gucura umugambi kubi ati apfuma gukubita ubuhiri umererwe nabi. Nyakwigenera yatubwiye ati mve
ati mwubake, senga, musenge mukora, mukore musenga, musenge, mukore mwubaka, mwubaka mugavye. Nawe muri iyo logique wewe hari ibyo ukuramwo nakazi kawe. Mugana nashaka kuvuga gatoyi ni resume mvuge ni twame turi maso. Iki ndagiye kugira ngo wowe ubyitwararike ubimenye, ubyitwararike ubimenye. Si kuvuga ko ndakubwiye yuko hambavu yawe hari umwansi, eka niko bimeze. Kuko abantu uko turemye turikunda, kwikunda niko kuvamo za ngeso mbi zose, kuko ushaka ko byose bizi wawe n'uwundi ntaronke. Iyo uwundi ataronse rero ahari inzara hazinduka umupanga. Ahari inzara icumu, abandi bati hazinduka inkoho. Donc rero ico ni tukimenye. Iyo bariko baramobiliza ku mutekano munuze mu ntwaro, mubyumve. Iyo umukuru w'igihugu avuga ati umutekano, abawujejwe bavyumve, twese tuvyumve. Baduhamagarira umutekano, nibi bintu barinda kuduhamagarira bagasemerera, oya. Kuko menya ko umutekano wovuga yuko ari umutekano wose, nta uriho, ntawubaho. Mbega uwo gukuramo ya mitsi, aho urazi mu bwonko ukuntu information zigenda. Urabye ko zigicubona ko umuntu yasaze, umuntu si muzima. None sama influx nerveux, electricité ni igenda igihugu, igenda igitraversa mu mutwe, cyabona umutwi uyu muntu bazobona yiruka. Ntama uwo mutekano rero ntukunda. Sawa, icyo reka ndakigezaho. Hari icyo ikindi mugiye ibindi ko ndavuga ni bintu mu byo turindiriye muzokora, muzotubwira umwaka uza amapoint partie tuzogenda kubona des points saillants, tuzogenda tubona rero n'izindi. Mugabo ibi muzobikorere ko cyane. Hariho CV ubu izobiri kumwe naraye mbonye proposition yavuye muri leta bya CV izobiri kumwe na CNDD. Iki naco ni umuhamagaro, muze mugikorereko cyane, andiko ndavuga cyane mu ntara, muze mugikorereko cyane ku buryo mushobora kuzotwereka umwimbo. Icanyuma ni ikintu kijyana na contribution. Baravuze radio, uretse na radio hariho n'ibindi bisaba contribution. Murabona ukuntu mwambaye neza, murabona ukuntu mwashagije kabisa. Bamushaza uko nyene mutanga contribution. Wambare costume nkuko tubona uko mumeze, n'imvutano nziza n'abandi niki, mugiye gutanga contribution. Kuko ntibishoboka ko muri kayanza, twebwe muri kayanza mushobora kuvuga yuko tunanigwa. Iyi radio ntoyi mwavuze ngo ni radio yitwa nde? Ngo Buzima FM. None ubuzima no kuvuga vi, none ni vi FM. Ubuzima FM itunanire pe, itunanire. N'ubutunzi mufise, igihugu cyose kizi ko mu Kayanza muri abatunzi, kandi nivyo. None sivyo? Sivyo? Nimwiyemera. No muzindi ntara muriyo, abacuruzi abaki abiza bagize gute, no muzindi ntara muriyo. None yewe gaye radio FM ubuzima
ubuzima FM itunanire. Je nigeze kuba ndavuga nti ndavuga nti ibyo nibyo kuntu reka icyo gihe ndakora uko nshoboye ariko numvise ko nabandi nabatacu bakoze. Ubu uri hano uhembwa imiliyoni ku kazi, uhembwa ibihumbi majana ngahe ku kazi, ukabura n'isenkane, ukabura na senkane utanga hajya kuri radio FM kugira ngo iradiyo ikore. Noneho ko ndiko ndavuga ko navuze radio buntu, radio TV, noneho muca mujahe mwese muca munyegera munsi y'amezi ko umuntu yovyumva. Rero ni mukora uko mushoboye, mukora uko mushoboye, kuko ntibishoboka nk'abanyakayanza yuko umuntu yokumva yuko avuye nk'ahandi. Mbe hariho abanyengozi bari hano, ibi ntimubyumve kuko byaba bimaramaje, kwe kino twari kwivuga mwasohotse kuko biramaramaje. Par mois bazoze baduha rapport de cotisation, de contribution, tugiye gukurikirana n'abandi bose babijejwe. Chaque mois hatange rapport. Ibikorwa mu ntara ni byinshi, ariko umuntu avuze ati nta nakarubira ndonse yo kugira ngo cye gikorwa ndagikore, none kubera ko abantu abanyakara tutari gukotiza, tutari gukontribuwa, nako kazi tuzatuvuga tuti bakabavanemwo kuko ntacyo bariko baramarira igihugu, ntacyo bariko baramarira intara, nta nicyo bariko baramarira n'amakomine yabo. Aho ni nk'ukubagabisha, kandi sinzongera kubivuga kuko nzoza tuzaturonka amaraporo, tuzadutreta amaraporo, kandi abazozatreta amaraporo bazompamagare nanjye ushire kwijisha, na ministre muze mu mahanga nawe acishe kwijisha. Bishoboka gute ko mwebwe mushobora gutererana akazi abantu bamwe? Abantu bamwe ugasanga nibo bariko barakotiza. Kubera iki? Mugabe iyo hageze akazi umwe wese ashutoki hejuru, dufashe turonka akazi, dufashe kuronka akazi. Gitibagiwe cyo n'amatora yagize amakampanye n'ibiki, dushire kuri liste, gira gute uramvugira hariya. Nabandi tuzohamagara baza kuraba izo raporo finance, tuze turaba ingene abantu bakontribuwa par mois, muze mwigore par mois. Naho mpereje, Imana ibahezagire kandi ibandanye bumvishe, ibatsimbatazemwo umutima wo gukotiza. Imana ibahezagire.